let's go and see the whales, and then after this, come back, like, and then let's go to a restaurant and then taste them. Yeah, let's go and eat the whale, and then complain about, you know, how... Ég tek aldrei kvöld frá og eiginlega aldrei, þú veist, frídag eða helgi heldur, þú veist, ég er alltaf að vinna ykkur staðar. Þótt að, þú veist, stundum það ekkert endilega í launavinnu eða eitthvað. Ég ekki á Facebook að auglýsa það hvað mér líði alltaf geðið vel og hvað ég sé alltaf geðið ánægður og happy og eitthvað. Þú veist, ég veit ekki, ég veist, einhverju leiti held ég að ég sé, þú veist, í einhverju svona sjálfskipaðri útlagð frá, þú veist, íslenska sækinu sem er, hérna, hressið, íslenska hressið. Sem gengur út af það að þú er að vera ánægð með lífið og happy og hérna og hress alveg bara regardless hvað er í gangi og það er ekkert þessi virði sem er ekki hrest og þetta er ótrúlega innihaldslaus heimspeki og hún er ótrúlega hún backfire mjög illa þannig að þetta skapar ekki hamingju, þetta skapar þvert á móti óhamingju en þú veist, ég held að svona margt að því skemmtilegasta sem ég hef upplifað hef ég upplifað í gaggerri uppreist gegn þessari hugmynd. Ég meina alveg saman hvað þessi sem trúðum finnst þarna upp á Alþingi. Það er ekkit, þú veist, það kemur mér ekkit við. Þetta fólk er ekki að vinna fyrir mig og ef þú heldur að það sé að vinna fyrir þig þá ertu bara fífl. Það er til þessum verið hreinsað hérna burtu, þú veist, alls konar, hérna, þú veist, einhver heimilið inn upp í Öskjuhlíð og eitthvað þar sem að fólk er að, út í gangs fólk er búið að koma sér fyrir. Og þú veist, það er alltaf fjallað það eins og það hefur verið að hreinsa upp ruslið eitthvað, ekki eins og það hefur verið að, þú veist, henda manneski út á heimiliðu sína. En, þú veist, ég hef einstakar síðan við upplifað einhverjum svona paternal tilfinningar og, hérna, og kannski langaði aðra röndina eignast barn en ekki nema einu sinni mjög alvarlega ég veit ekki ég held nei, mögðist ekki vera tilbúin til þess að eignast barn og ég veit ekki hvort það verði nokkuð tíma neitt issue fyrir mér að eignast barn mér persónulega sko ég hef minnsta svona persónulega grötsi hvort hún ég hef ekkert beinuðis á hann, ekki hann sem einstakling mér hindist náttúrulega sátt að þau var bjargkonum þú veist það er ennig yllu hæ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